sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Yián bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde, Aikkafor mari military torfóttun Rohingya ókkolore dómki di thiañ lodde, iín odda ziín hókumot asé itarar torfóttun Rohingya ókkolor repatriation babote parliament or torfóttun uggúa komiti banaiyé de iín ar ziín niki Mog bagir dalal ókkol asé ar endilla kemp or mari tehes nehes gorédde iín ar youth ókkolore dómki dedde iín or Gen Z torfóttun warning diyé de iín odda ziba Dil Muhammod asé, ibar torfóttun zulum ottasari gorédde iín ar koumor muúntu balai hoódde iínore ar kessú endilla oinno hóbor loiyóre onorár muúntu házir óagi. Foila sátot ziín Rohingya ókkol Mog bagir zulumottún bordac gorí nofariyóre becadiya Rohingya ókkol buth loiyóre Mog bagire thiañ diyóre Aikkafor uzu dáiye goi de asé ar hítarare ziín héçe security force ókkol asé, itara dómki ókkol der, thiañ ókkol usol gorédde yiánore daházar. Butidong odda Mongduttún military council or larái diba niki asé, iba mari Mog bagiye kobza gorónor baade beca-beci Rohingya ókkol ehón IDP kemp ókkol Aikkafor mari toitta táker. Ar ziín héçe security force ókkol asé, ziín fulic ókkol, baade sárapa ziín niki asé, intelligence officer ókkol, itarar ziín zimmadar ókkol asé, itara raitta zaiyóre endilla dómki ókkol de dóri loi zagói. Ar fottí raitta raitta security force ókkol ziín kemp ókkol asé, bañcá ókkol asé, iínor mari goli goli fottí din sáiggóre fothú mariyóre loi zagói. Kiyólla honókkada nohoóiyore endilla fulice dóri baijja baijjaiyóre 50 lak thiañ dóriyó kessúttu loiyé, eén hoóiyoreyó hoiyé. Ar ziín kemp or mari táke de Rohingya ókkol asé, itarattún endilla só háñt zon foijjonto dóriyóre loigiyé goi, aijjó ekzon odda eri node. Ar ziín kemp or zimmadar ókkol asé, itaraiyó fúañti fúañti mouka faiyóre Rohingya ókkol ziín IDP boni giyé goi, itarattún thiañ ókkol mager ar dómki ókkol der, kessúye diyóre onodhilla nizor foran basadde yiánoreyó daházar. Ar Arkanottún zulumor zoriya nizor jan basaibólla beca-beci Rohingya ókkol buth loi fare, cúana rastattu fare, nizor ze kessú asé kessú hótom goríyore Malaysia giyé goi de asé. Ar ítara ehón Malaysia mari honó document no tákonor zoriya becadiya Rohingya ókkol hókumotor torfottún dóri felaiyé. Ar dóijje de híinore endilla zetodin sáza diya foré etodin dileyó tarare alga gorí node, detention center or mari nozorbondi hísafe raké. Ar nozorbondi raké de héçe ítararore beca-beci tokolifor hálot loiyóre samna gorá foré. Ar becadiya fuain híin kessú cúaiyóre añçir tal boni giyé goi de yiánore tarár video fothú ókkol saiyóre ótfar. Yiánolla kessú Rohingya ókkolor ziín organization asé itarar torfottún Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim hoóde ibáre dorhás gorédde Rohingya community beca deri deri zulumottún basi jan basaibólla Malaysia mari sára loiyé, ar Malaysiaye jan basaibó de, hána finar modot goríbo de, yián biccác loiyóre honódhilla sára loiyé de ítara. Héndilla ehónor thaimot mari beca-beci duk far, din kard no fade héndilla manúic ó asé, taraiyó duk far, ar kard faiye asé de ítara yó dórar dóre endilla ham hozzo gorí no farer, lekafora gorí no farer, yíanolla buliyóre, ziín niki humanitarian ground asé, endilla kanuni torika loiyóre dibolla Ruáingga ókkolore endilla safety, security ar humanitarian ground dibolla buliyóre Ruáinggar organization ókkolor torfóttun dorhás goijjé, hás gorí detention center or mazé zedún Ruáingga ókkol dóriyóre bon goríyé, ítarar bafmar torfóttuno eri dibolla buliyóre dorhás gorédde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín Bangladecór mazé Ruáingga ókkol sára loiyé ítarar babote Bangladecór dibá niki cabinet division asé, ítarar torfóttun 16wá member ola loiyóre uggúa committee banaiyé, zibáre Home Minister or torfóttun uggúa hísabe zimmadari goríyóre usong goríbo de, yíanor yó Bangladecór parliament or ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar uggúa national committee zibáye Ruáinggar hár ekkán cis bisor activity r nozor rakíbo, ar ziín law and order asé, fulic piyada zedún asé, security, safety, iín beggílinore endilla monitoring goríbo, ar bolazuri Bormáttu fargara diyé de Ruáingga ókkol asé de, iínor halotor babote. Ar cabinet division or torfóttun 16 zoinna committee banaiyé de híba mazé, zibá committee the finance minister secretary Muhammad Humayun Kobir hoóde íbar torfóttun sign goríyóre gazette notification yíanore bair goijjé hoóde yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín committee asé, iínor mazé foreign minister, state minister, maiyafuaindólla, baade children affair olla, baade state minister for disaster and relief, cabinet minister ókkol, baade principal secretary, dibá prime minister or hás modot goróiya, baade dibá home minister asé, baade principal minister, armed force or torfóttun, ére ziín intelligence office, baade BGP, baade DIG, DJ, zedún endilla hókumotor defense, baade political bureau, baade endilla civil affair or ziín DG ókkol asé, ítar director general zedún asé, iínore hás goríyóre zimmadari hísabe diyé, iín zedún government office ókkol asé, iínor dibá dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé, iínore ham yíanor zimmadari diyé de, yíanor yó dahá giyé, ehá committee híbar zimmadari óibo de, camp or mazé zedún safety, security, kanuni bebosta asé, iínore soón, baade Ruáingga ókkol loi taalukat goré de zedún ham ókkol asé, iínore tará mocowarar sáte hál gorón, baade hítarare resettlement gorá, baade yáto repatriation gorár zedún ham ókkol asé, iínor yó hál gorá, baade Bácan Caror mazé ziín niki Ruáingga ókkol asé, iínor dá camp or bútore asé de, iínor mabalar babote committee r torfóttun endilla zimmadari loiyóre gorá foribó. Ar camp or zedún niki CIC r office or zimmadar ókkolor torfóttun ham gorédde híinor babote yó endilla tarár torfóttun ham goríbo. Ar tribal arts or commissioner Mizanur Rahman asé de íba yó committee member de yíanor yó zana giyé. Ehá Ruáinggar mabalare hókumotor torfóttun actively goríbolla buliyóre committee íbare banaiyé, eén hoiyóre yó hoór. Baade endilla Ruáinggar mabala iín noóiti, Ruáinggar mabala zodi yían hál gorá foribár agottún Bangladecór ziín Chittagong area mazé air power zodi mozbut óito buli, Filingor air force or power zodi mozbut óito buli, Ruáinggar crisis yían noóito, eén hoiyóre zibá niki Bangladecór army chief Wakaruzzaman hoóde íbar torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar híbar torfóttun ziyán National Defence College asé, íbar mazé hotá hoiyé de héçe, dec okkodaré bidecóttun hefazot gorón ziyán defence system asé, air defence system asé, iínoré mozbut ówa foré, ar policy ziyán asé, yíanoré air defence e mozbut raké de national security lla buliyóre ossú zodi Sitangor area mari din defense capability accíl de híin zodi mozbut óito bóliyore, din foreign policy ókkol asé, iínoré endilla mozbutir sáte juab di faitto, kintu mozbut no ónor zoriya sóiyi torika loiyore añárar torfóttun anjam di no fari, ossú zodi Air Force odda Navy zodi añárattun mozbut óito bóli, e mamala iín loi añárattun samna gora no foitto. Rohingya ókkol 2017 mare lakalaki dhái dhái Bangladecor mare goille goi, ar Cox's Bazaror mare ehón dhoóñr ekkán settlement boni giyé goi. Ar endilla din Bangladecor Navy da air capability zin asé, iín norom ónor zoriya endilla mamala iín ói faijje. Ar ossú zodi híin muúntu nuwa foredde óite gile, din air defense, air capability, baade naval system zin asé, iín mozbut gora foribo. Hás gorí decór zin niki economic policy maker ókkol asé, itarattun defense or mare budget aró bara foribo, mozbutir sáte invest gora foribo. Ar endilla Bangladec azadi fonor baade yó fuel refinery ziba niki ham asé, tel saf gora zin asé, iínor mare yó aijjó héddur torki no diyanolla, ódode lagatar tokolifor halotot ar samna gorar mare yó dahá zar din bodin endilla dhoilla bodhoilla muckilati loiyore armiye samna gorer. Eén hoiyore Bangladecor armir chief Wakaruzzaman Khan hoóde ibar torfóttun hoiyé de yíanor yó zanai giyé. Ehón Rohingya koumor mamala mare ekkán dhoóñr halot aigiyé goi, kiyólla kuñrí kuraiyé bak karíle endilla ratana de zagar mare kuñrí kuraiyé bak karér eén hoiyore endilla nojuwan fuain di zentara kessú thiañ sussar gorí, dahaiti gorí, tablet besiyore kemor mare aní Rohingya koum beggúnor matár uottú uçíyore endilla no baibolla kucíc goredde, endilla guá zibá military tabbe Dil Muhammod accíl, ibár torfóttun ziín Rohingya koumoré bálai gorór bóli hoiyóre gura gura nojuwan fuaindóre dómki di di bidecót zaibolla mojbur gorédde, yíanor mare insáf sar bóli hoi Generation Z zibá niki asé, itarar torfóttun endilla abas ókkol tulér, ar zentará niki sóiyir uzu abas tulédde híinoré dabaibólla kucíc gorér, iín honóttor mare dabai nofaríbou bóli hoiyóre Generation Z torfóttun ekkán elannama niyalaiyé, ar elannama niyalaiyé de híanor mare Rohingya koum ziín niki asé, híinor beggúnor abas uggúa ówa foribó, order ekkán ówa foribó, Rohingya koumor janor malor hefazot táa foribó, dómki dede híin hótom ówa foribó, eén hoiyóre zibá RCPRO re usong gorédde Tabbe Dil Muhammod asé, ibár hélaf kanuni torika loiyóre action loibar ziyán niki ham asé, yíanoré pablike zani fare fán kúla hala goríyoré goríbolla Generation Z torfóttun elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar ítarar asól moksód óilde, Gen Zir asól moksód óilde nainsáfi ziín asé iínor uldá, ar tarár abasoré sabiyoré gólai felaibólla bóliyoré kucíc gorédde iínoré sóiyi insáf faibolla ar sóiyi abas, sóiyi rastar uzu zaibolla bóliyoré ítarar abas bosbana zulúm gorédde iínottún insáf saibar moksód bóli hoiyóre hoiyé. Ar zetodin foijjonto insáf nofa, etodin foijjonto lagatar movement ibá solat tákibo bóli hoiyóre hoódde yíanor yó zana giyé. Ze ók goi, kemor mare, Arkanor mare, honó zone zodi nainsáfi gorédde óite gile, saf diyoré hítare cúp goráibolla kucíc gorédde óite gile, sóiyiroré abas tulédde hítare honókkán tension dedde óite gile, añára honóttor mare nizam mari notákiyum, añárar essát ekkán ham óilde milmilati ar mozbut óibolla, abas sóiyir abas baríbolla, ar kanunor bongor bútore tákiyoré añárar torfóttun iínoré juab di zaiyum. Ar duniyai añára asé dé, zedún Rohingyar Gen Z member ókkol asé, ítarar torfóttun gorí zaiyum, eén hoiyóre yó hoiyé. Aró tarár torfóttun kessú demand ókkol goijjé dé héçe, zibá niki katel Dil Muhammod asé, Bormar military tabbe accíl de, ibáre sáza dibar cómare, sáit goríbar cómare, pablike zani fare fán, pablikor muúntu kanuni torika loiyóre action loibolla demand goijjé. Baade Bormar bútore edda Rohingya refugee bútore zedún niki hosúri ókkol híte goijjé, iínoré hámaka taré sáza diya foribó, zimmadari luwa foribó. Tin lombor mare endilla gobá sakkí ziín niki asé, híin mutabek ziyán niki sóiyi insaf asé, yiánor uore muthi goríyore ziín hókumotor kanuni bebostái zimmadar ókkol asé, itará híin mutabek sáza dibolla buliyóre dorhás goijjé. Ar RCPR or zibá niki ham asé, iínoré itará ki ki gorédde, no gorédde, iínoré arekbar hókumotor torfottún sai sitiyóre cek goró, yáto híinoré rukí felo, eén hoiyóre yó hoór. Ar endilla iín rukónor moksod óilde kemor mare dhoror sáte zindigi no gorón, zulum háddi híinoré ar no gorón, abas bongoittó, gal bongoittó sáte iínoré rukédde, iínoré yó añárar torfottún hámaka lagatar gorát tákiyum, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar parlimentor mare zibá niki Cox's Bazaror parliament member Shah Jahan Chowdhury asé de, ibár torfottún Rohingya koumor safety security ar kemor safety security ar ziín niki rastar safety security asé, iínoré hál goríbolla hókumotoré dorhás goijjé. Ar Rohingya koumor mabolar bútore endilla bout dilla mabola ókkol soledde, héçe nicár mabola ókkol, baade ziín dabai, tablet, baade gambling, zedún niki asé, iínoré rukíbolla, ar gorédde itarar hélaf sáza dibolla dorhás goijjé. Ar héndilla cánti banai rakíbolla buliyóre deri foijjonto thibi fare de, héndilla ekkán faisalar uore, héndilla ekkán notijar uore foóñsi fare fán hókumotor torfottún ham goríbolla dorhás goijjé. Ar becadiya Rohingya ókkole héndilla kemor mare cánti lagedde óite gile, ziín niki kemor mare morotfuain de zamai ziín niki boner héçe bútore morotfuain de ziín thiañ lo, maiyafuain de ziín niki beçain kina foré, iínoré tíya gorá foribó, Islami kanun mutabek sóiyi torika loi biya cádi gorá foribó, baade kemor mare ziín mazi ókkol, héd mazi ókkol asé de, iínor sistemoré cúndor gorí pablikor monca mutabek tula foribó. Tin lombor mare ziín kemor bútore refugee organization ókkolor kanun asé, iínoré hás goríyoré reform gorá foribó, ar zedún niki dórmor lidar moloi ókkol asé, iínor ham ókkol ar lekáfora goijjá manúic ókkoloré diya foribó. Baade ziín niki online or mare game kéladde, iínoré yó ruká foribó buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Asóle tororé zibá Dil Muhammod asé, ibáre bout maincé solam gorér, kiyólla hoilé Dil Muhammod hoóde íte military ttún miliyon miliyon thiañ, ar tar tablet besa thiañ miliyon miliyon, ar maincóre zulum goríyoré Mongduttún thiañ ókkol házar házar thiañ ziín te loiyóre boska bori aiccé, iínoré estemal goríyoré endilla maincóre te fottí bosór kurbanor agottú agottú kurbainna guru bilor mare lizafán, bisitó lizafán endilla gorí húlor sórak gola di diyóre duñre, ar goto haille endilla gorí goijjé de dahá zar. E ziín niki húlor sórak gola diyóre kurbainna guru besibolla fán goríyoré zaibolla kucíc gorér. Goto bosór taré kurbainna guru tulóban tuillíl, besa no za. E bosór ódode ítare tuillé, e bosór besa za no hoi no fari, kintu hítar zibá niki domki zulum asé, ze niki íte thiañ zibá invest goijjé ibá ódode domki di giya gorí di faida ókkol hásil goríbolla ze niki aran diyé, ze niki kemor dhak loiyé, iínoré hótom gora foribó de yiánoré dahá zar. Ar RCPR oré hótom goron yián honikkor moksod no. RCPR e cánti ainné héen goddé de gile kemor bútore RP zibá niki asé ibá tákok, kintu ziín niki corrupt zimmadar ókkol asé, ziíne endilla hóraf lidar kualar hóraf ham ókkol goijjé, ar endilla kemor mare hóraf golot estemal ókkol gorér, nizor tofkare golot estemal gorér, endilla beca beci mazi ókkol asé, iínoré hamottú félai diya zouk. Zentará gom asé, zentarár adot hósilot koumolla buliyóre bálai gorér, itaráre rakí ódode mili zuliyóre ham gorónnan beca beci zoruri. Kintu zentará zulum goijjé, zen tará endilla hosúri goijjé hítararé kanunor muúntu aní sáza doonnan, yián duniyar kanun, yiánoré hámaka hár ekzonottún mana foribó. Ar ziín niki propaganda bódilla gorédde iínoré eddhíkka era foribó. Ar tará miçá hotá hoódde iínot tarár thiañr lalsi ziín niki der iínoré eddhíkka gorí, ar dómki diya ziín niki asé, kemor mazé endilla Gen Zir fuaindóre becá bicí dómki ókkol endilla RCPR or torfóttun dedde yiánoré yó daházar, hás goríyoré aññí odda Dil Muhammod hoóde íbaré thilifón maijjílam, thilifón mari diye hoór hoiyé aññí miting ot mari. Tui bañal manúic uggúa ki miting goríba, ki miting gorór edún? Miting ot mari así en hoó, aññí ar bar hotá hoiyúm en hoiyóre misá hotá hoói, honó dhilla goríyoré neeli zagói, kintu hotá nohoó. Kiyólla, RCPR or íte Dil Muhammod íte Bormár mazé tabbe goijjé de hísafe híte honó kaferor fúañti nicá háiye giya háiye híte to kafer ói gilgói. Ede tottór moloi ókkolé taré ainné de híya aníyoré taré honókkada iman aníyoré cúndor gorí toba gorá baiyóre héndilla taré ódode lidar ot mazé buwái diyé de héndilla noó buli hoiyóre yó beca diya membar ókkol hoiyé. Yiánolla buliyóre íte aijjó nafak táigiyé goi, ítare hámaka fak gorónnan beca bicí zoruri. Ziín tarár dhoóre manúic ókkol hás goríyoré kemp sairiyóre daibi óilla kucíc gorér. Ar fúañti fúañti ziín niki kemp mazé organization ókkol asé, ítara zar zar power te te tulíbolla, ítare hótom goróm, ítare hótom goróm buli dhoilla bodhoilla master plan banai, héndilla yó gorédde asé de yiánolla buliyóre, cúde bana koumolla buliyóre gorédde óite gile íbare support goríyum, ar ziín asé iínoré boycott goríyum de yiánoré héndilla moksód banaiyóre raikkí. Onora bái ende beggúne buzí faijjó buli acá gorómor, ar Rohingyar hóbor gín saiyé de yiánolla buliyóre beca bicí cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.